i zdravlički dneska snimam video, ama so ušte jedan gost. Sve ako se predstavi, evo ga. Dobar den, ja sam Tadej. Koliko god. Malinko, imam 8 godina i se prezivam Malinkovski. Ostaš na Kovaske? Iskursen u Kovaske. Moja polni ime. Parazosaurus. Stefosaurus. Se šalim. A dneska to je to za ovo video. Se nadam da ga uživavte. Ćao. Se šalim be. Znači nije igrame Stumble Guys Minecraft. Stumble Guys 0.44.2 verzija. Se vika Kipas Guys. Znači... Kipo... What the fuck? Se vika Kipas... Kipas prazbano sto guis. I se, kako da signate? Znači odite na Google, na forum, ne znam, na Google forume. Odite tamo, pišite Kipas prazno mesto guys i ja najdete Kipas guys for Android. Ама ако не имате телефон Android, то е добро, ама не знам какво сакате. И инсталирайте го това. Free download. Free APK mode download. И после ви дава мапи, емотои, блок, де ще изпълнава. Ама Fire Punch или Wet Kick или той нови, или бананката. Какво беше то? Бананка, бананка. Бананка? Бананки? Не си пред тази ово видео. Не! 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 Дай, значи да кажем да кога ми... Мебе, он ки биде. Я се видам ютубер, ке ми се ви как он ово трога и маш мони фон. Абу! Вон! Иначе, клик да се... Клик да линк и да се скрип. И да лайк. Дали да завършам ово видео? Ай, кажи... Посленки, идваме Майнкрафт и Стамбул Гай! Хелп! Значи, дечки, после очакувайте Майнкрафт видео. И Майн, и видео от Стамбул Гайс! Да. Чао! Пис! Стома е ново, дечки. Хелп! Глоб! Мамо! Што му е брат, делојни ќе ама таква бе брат. Дечки, ево му е my outfit for today. What the fuck? Ево е неговиот outfit. Има лапче, сори. А, бе брат. А! А, тука му е крап. Дай да покажам што има на телевизор, дечки. На телевизор, ево е што има на телевизор. Ева што има на телевизор. Пис! Чао! Дечки, лакнете го тоа думето. Тоа лайк думе да видео. И преснете го од земја сабскрайберот. Ај стисни мускул. Чекай, бакам напред. Дечки, кажете ми дали да се шишам, брат? Кажете ми дали да се шишам? И како са, брат? За два месеца ми по-лесно. Но, брат, отпозади како изгиба. Таско! Бананчи! Значи, Таско ми е комшија.
Голем поздрав до него. Гле ти во овој што при. Брат твој прди. Он нема да го пијам, жени се. Нема да го пијам, брат. Ни добро, дечка. Дечка, гледайте сега. Не спотри да пива. Та не нема да прди. Бурето. Пишете дали съм слава в коментари. Мама, па! Таве, айде, като ти си гостен, обяви. Отяви го видеото. Што, како? Како? И поздрав, дечки. Той е този лъжда. Поздрав, дечки! Бапнете го да той лайк и суб. Или суб. Субскрайб. После мое видео иде. Well, guys, peace. Ciao. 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 Ciao.